Lub zos ntawm no yog Hwm Xya, tam sim no puag ta tom noj peb caug thiab na yom. Noj peb caug nyob rau puag tim no na yom. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib na. Hnub no ces lawv mus dlha tsiab tom mus lwm teb tag no yom. Hnub no ces ntawm no ces tsis tshua muaj Hmoob no yom. Ntawm no yog ntawm lub roob Zeb Dlawb kws lawv xij cav cav na yom. Ntawm no yog lawv hu tias roob Zaj Dlawb los yog roob Zeb Dlawb na yom. Lub pob zeb ntawm no luj tiag tiag li na. Kuj tsis luj luaj twg thiab tiam sis nws ua tau zoo nkauj heev na yom. Thaum ntej kuj muaj ib zaj dab neeg hais tham txog ntawm lub pob zeb ntawm no thiab yom. Kuv yuav coj peb nce mus saib lub pob zeb ntawm no yuav zoo li cas yom. Lub pob zeb dawb ntawm no kuj yog ib lub ntawm zoo li no xwb, tiam sis nws kuj nrov npe kawg kiag li thiab yom. Saib, ntawm no yog lub zos, zos Hwm Xya yom. Hnub no lawv kuj mus dlha tsiab tej tag na yom. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib lawv lub tshav tsiab peb caug saib zoo li cas yom. Lub pob zeb no kuj dlawb tau zoo nkauj heev na yom. Pos huab heev. Peb lub zos nyob puag tim no na. Lub tim no yog zos Npas Moov na. Npas Moov nyob puag tim no. Npas Moov cov teb ces phua pem, ua pum qhov muag no rau puag tim no. Puag tim ub, deb tiag tiag na. Saib lub roob pob zeb dawb ntawm no, thaum ub kuj muaj ib zaj dab neeg hais txog hais tias tuaj fiv yeem ntau heev rau lub roob zeb dawb no na. Cov Hmoob uas nyob hauv zos no lawv kuj tuaj fiv yeem tej nyob rau hauv qab no lawm yom. Nyob rau hauv qab no, kuv yuav coj mej mus saib ntawm lawv lub tshav tsiab peb caug saib zoo li cas na. Lub tshav tsiab peb caug, kuv coj peb mus saib ntawm no tag ces peb mus saib ntawm lub kws lawv dlhia dlhia puag nyob rau tom mus lwm teb nyob rau sab zog sab tom nraud no lawm yom. Sab tom nraud no na. Hnub no puag ta kuv tuaj ces kuv tias kuv tuaj tim teb xwb no tiam sis tuaj txog tim teb ces xav tias tuaj ua si ntawm lub tshav paj tsiab peb caug no thiab. Puag ta kuv tuaj ces kuv tuaj tim teb xwb na yom, ces kuv tsis tau xav tias kuv yuav tuaj tim no tiam sis kuv tuaj xav xav lawm yog twb yuav txog caij kawm ntawv thiab yog tias tsis tuaj ncig no ces yuav rov qab pem kawm ntawv thiab ib xyoo no muaj ib zaug xwb ces tsis tau pom lawv lub tshav tsiab peb caug saib lom zem li cas no yom, thiaj li tau tuaj ntawm no xwb. Ces npaj siab peb mus saib lawv lub tshav tsiab peb caug na. Ntawm no yog ntawm lawv lub tshav tsiab peb caug na. Ntawm no ces lawv muaj ob lub zog ces, lawv muaj ob lub zog ces lawv mus dlhia ib lub tag mus dlhia ib lub yom. Ces hnub no ces yog txug lub zog sab tod lawm na yom. Ces lawv mus sab tod tag ntawm tam sim no ces tshuav cov yawm laug tej lawv ntaus tus luj xwb na yom. Lawv ntaus tus luj nyob rau nram no na yom. Cov tub ntxhais hluas ces lawv mus tod tag li na. Cov no ces lawv ntaus tus luj xwb yom. Kuv yuav coj peb mus saib rau tom lawv lub zog lawv mus dlhia ntawd saib puas lom zem li cas yom. Lawv cov Hmoob nyob tim no mas xuas ntau mas hnav khaub dluag Hmoob ntau xwb na. Cov tim no na. Ces peb mus saib lawv lub tshav paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no yom. Tim no yog lub zog kws lawv noj tsiab na yom. Muaj ob lub zog ces lawv, hnub no ces lawv tsis noj lub no lawm yom, ces lawv tuaj noj rau lub zog rau sab tim no na yom. Tim no na. Tag kis lawv rov qab tuaj noj rau lub zog no na. Ob lub zog no lawv sib pauv zug noj tsiab li no kuj lom zem kawg hab na yom. Cov ntxhais ntawm no hab cov tub hluas ntawm no kuj hnav Hmoob nkaus xwb na. Cov uas hnav Nplog, hnav Nplog muaj tsawg tsawg leej xwb yom. Tim no na, lub tshav tsiab uas lawv noj peb caug yog lub tim no na. Ib pliag kuv mam coj nej mus ncig kiag ntawm tshav pob saib puas muaj neeg na yom. Tam sim no twb tav su dlhau ces tsis tshua muaj neeg heev lawm na tam sim no na. Ces ib pliag kuv mam coj mus saib saib kuj muaj cov ntxhais Hmoob uas zoo nkauj heev na yom. Cov ntawm no yog tub hluas ntxhais no, tab tom yuav mus. Cov ntawm no cov me nyuam tub no tab tom mus dlha tsiab lawm yom. Kuj lom zem lawv tshav tsiab peb caug tim no xwb na. Neeg kuj lais pob coob kawg nkaus li. Tuaj txog ntawm puab tshav tsiab peb caug no na yom, tiam sis twb tav su lawm, ces neeg twb noj su tag lawm na. Tam sim no twb tav su dlhau ces neeg twb mus noj su tag lawm. Tam sim no saib hluas nkauj tom no na. Hluas nkauj tom no zoo nkaus nyob tim peb zos tuaj sua. mus saib. Cov ntawm no nav Nplog, cov ntawm no nav Hmoob nkaus xwb yom, tsis nav Nplog, nav Hmoob nkaus xwb, coob kawg. Puab tshav peb caug tseem nyob sab nraud nrau na. Lawv kuj haj coob kawg ntawm no yom. Ib leeg tuaj tsis phooj ywg, tsis muaj phooj ywg tuaj li na, ib leeg tuaj xwb na. Kuj muaj ntxhais tej pov pob coob na yom, kuj lom zem, tiam sis tsis lom zem mus puas tag, poob noj su tag li na. Tuaj txuas li li ces hais tsis pum li. Thaum ntawd puab kuj dlhe pob tom no yom, tiam sis zaum no xyov lawv puas dlhe lawm yom. Tej zaum puab tshav peb caug nyob ntawm no xwb. Lawv lub tshav tsiab peb caug nyob rau ntawm no yom, kuj muaj ncaws pob tawb thiab los laim pob hab, kuj tab sis tsis coob uas puas tag na, puas tag yog poob noj su tag ces tej cov kuj mus tsev lawm, tej cov ces cia li tsis tuaj na yom. Ntawm no yog ob lub zog no, ib lub zog nyob puag sab puag tom ub, tiam sis lawv sib pov zog noj ces sib pov zog dlhe ces hais li hnub no tuaj ntawm koj lub tag ces tag kis tuaj ntawm kuv lub na yom. Ntawm no ces twb yog ze ze txoj kev mus roob Txiv Nyuj na yom. Txoj kev mus roob Txiv Nyuj ces yog tiam no rau tim no yom. Mus rau tim no lawm, mus rau tim lub qua tsev khawb tshiab tshiab no pem rov pem saum toj zog yom. Mus txoj kev ntawd phuab sab tom nrog ces mus tshwm roob Txiv Nyuj yom. Lub roob tim no siab heev, roob Txiv Nyuj puv ib qho me me quav xwb na yom. Ib chim nyob puag ntawm qhov kuv maim no na yom. Qhov kuv maim no yog roob Txiv Nyuj lub qhov quav na yom, qub roob Txiv Nyuj yom. Tim no, tim no sab tom nrau no ces yog Nyab Laj teb lawm na, tsis yog Nplog teb lawm na. Lub roob siab siab puag tim ces yog ntawd sab tom nrau ces yog Nyab Laj lawm na. Los ces txij sab tom no xwb yom. Cov ntawm no ces nas Moob li no nkaus xwb yom, cov ntawm no na. Cov ntxhais thiab cov tub hluas ces nas Moob nkaus xwb na. Cov tim zos no na, yog tias yus hnav khaub ncaws Nplog tuaj ces pum lawv hnav khaub ncaws Hmoob nkaus xwb ces nws tsis khwv na yom. Tam sim no lawv twb tuaj noj tsiab, twb tuaj pib laim pob hab tam sim no na. Tiam sis qhov tseeb, tiam sis qhov tiag lawm kuj ib leeg tuaj xwb, tsis muaj hluas nkauj nrog tuaj ces ib leeg tuaj xwb. Lug ntawm lawv tshav tsiab 30 na yom. Ntawm no thiaj yog tseem Hmoob tiag tiag na, nees nkaum dloog Hmoob nkaus xwb. Lub zog ntawm no nas Hmoob nkaus xwb na, ib tsoom ib tsoom leej txiv tus phooj. Nej saib ntawm cov ntxhais Hmoob ntawm no, nas khaub dloog Hmoob nkaus xwb, cov me nyuam ntxhais ntawm no na, peb cov zoo nkauj xwb na. Cov me nyuam ntxhais tim no na yom. Tiam sis kuv muaj ntsis muaj tsis txaj muag ces kuv ib leeg ces kuv cia li thaij rau pem xwb yom. Koj xav cas na yom. Kuv dag saib, cov ntawm no los kuv lawv kuj ncaug pob tawb thiab yom. Cov ntxhais ces twb mus noj su tag lawm na, thiaj tsis muaj cov ntxhais pov pob heev xwb na. Yog cov ntxhais tsis tau mus noj su tej zaum lawv kuj pov pob heev thiab, tiam sis cov ntxhais mus noj su tag lawm thiab, yog tub hluas mus noj su tag lawm. Cov niam ob tug ntxhais uas nyob tom no zoo nkauj kawg thiab na. Xyov tias yog hluas nkauj los yog muaj txiv kuj tsis paub li, thov txim ntau thiab. Tam sim no ces twb los los tsev na, tam sim no na, rau qhov ib leeg tuaj thiab ces thiaj los mus tsev tam sim no lawm. Tso li no nej saib xwb ces, tso li no nej saib xwb na. Kuj lom zem na yom. Tam sim no lug pem tsev na yom. Tam sim no mus tsev. Ib leeg tuaj ces saib nyias pliag no ces rov qab mus tsev. Mus tim roob, tim roob mus li coob kawg, nws mus sim tim roob tag lawm. Cov ntawm no kuv rov qab tuaj dlha tsiab na yom. Cov ntxhais no mus dlha tsiab lawm yom. Cov ntxhais tab tom mus dlha tsiab lug na, cov ntxhais no na. Tej zaum lub zog yuav yog lub sab tim ntawd yom. Cov tuaj mus tsev na.